Ahubwo dufise imigenderanire myiza ni banki y'isi yose hamwe na FMI, kuko nibo bantu dukorana, kandi turafise ukuntu bagenda baraturimbura, badukurikirana, ari ibihe tugende tutarengako, ico bita revue à mi-parcours. Ivyo ni ibintu twama dukora rero, kandi ndashaka kubwira neza yuko igihe cose bagiye baraduha amanota, baduhaye amanota meza. Naco gituma twebwe twashoboye no guheberwa amadeni mu gihe hariyo n'ibihugu vyananiwe kandi byari vyifashe kudusumba. Iki rero twashaka kubabwira neza yuko rero imigenda dufitaniye ari mu kudufasha mu bijanye n'ubuhinga, ari kudushigikira mu migambi y'iterambere, ari kudushigikira mu migambi yo kwigisha no guhindura ibintu, icyo bita ama réformes, dukorana neza cane. Iryo deni rero n'akantu gato cane gose. Twashaka kubabwira ko dufise ibisata bikomeye cyane by'iterambere. Dufatiye ku muyaga nkuba, ni ikintu kijanye n'umwitwarariko. Ubwo rero iryo deni ryafashwe ntisigura neza yuko ari imigenderanire mibi, ahubwo iyo rimaze gufatwa hari aho usanga risaba yuko hakorwa n'izindi ntambuko kugira ngo iryo deni rije mu byo badusaba. Ntabwo ari ideni ryaje ngo dutangure kurikoresha, ahubwo twese turariryakiriye kubera ko dukeneye umuyaga nkuba, ngo turakeneye ko hari abandi baza kunganira, turondere izindi nterano hirya, twuzuze ico ayo masezerano adusaba. Murumva rero no mu kubikora turabagisha inama, tukavuga ati: "Mudufashe, aya mafaranga amaze kuboneka, ntarakoreshwa, ngo dushaka yuko twuzuza ico gihegwa kugira ngo turabe uko tuja muri ya masezerano twasezerana." Ivyo twarabibabwiye kandi nabo baravyumva.